I would like to introduce our next panelist, Saúl Vicente Vázquez. Saúl, I like better the word in Spanish, originario, instead of is originally from. Originario is more meaningful to me. So he's originario from the Zapotec people of the states of Oaxaca, Mexico. I'm sorry, I could try to find a better way to translate it, but no. At the present, Saúl is member of the Board of Directors of the Indian Treaty Council, the General Secretary of the Unit of the Indigenous and Peasant Force, the National Organization in Mexico, and he's member of the Coordination Committee of the Civil Society Mechanism for the Committee on World Food Security for the period, he was a member of that committee for the periods between 2017 and 2019 in Rome, Italy. Between 2014 and 2016, Saúl was municipal president or mayor of the heroic city of Juchitán in Zaragoza, Oaxaca, Mexico. And during 2011 to 2013, he was a member of the United Nations Permanent Forum of Indigenous Issues, General Director of the Superior College of Intercultural Education of the state of Oaxaca. And from 2010 to 2013, he was also Technical Secretary of the Commission of Indigenous Affairs of the Federal Chamber of Deputies in Mexico between 2007 and 2009. It's my pleasure to present Saúl. Padiusi, padugi nebuna, diuskise pelaturuni, uriji tunarari para ganda winudija, una cachiña, por casquillino. Muy buenas tardes, señoras y señores. So he was saying, good evening, ladies and gentlemen, and he spoke initially on his native language, which is, I'm assuming, Zapoteca? Zapoteca. Yes. Gracias. Thank you. Bien, yo quiero hablarles en esta ocasión acerca de el trabajo que hemos hecho como Consejo Internacional de Tratados Indios, pueblos indígenas, en el contexto local, pero en el contexto internacional, particularmente en la FAO y en el Comité de Seguridad Alimentaria Mundial. So in this occasion, I would like to talk to you about the work that we've been doing with the, what's the name of the organization? One of these organizations that he's working with in the context of the one of the treaties that the FAO is working on in Mexico. Gracias. Y vamos a ocupar el elemento cultural que ha sido parte del trabajo que hemos realizado a nivel internacional y a nivel local. And we're going to use the cultural element, which is part of the one of the elements that we've used at the global and the national level. El elemento cultural es un elemento que normalmente no se toma en cuenta para la elaboración de políticas públicas por parte de los gobiernos y en ninguna instancia prácticamente. So the cultural element is a factor that is often not taken into consideration when governments and other institutions are designing public policy. Por esta razón, nosotros hemos hecho este trabajo de incidencia en este espacio internacional y también desarrollando nuestros talleres y nuestros encuentros a nivel local. And this is the reason why we've done our work incidencia at a international level, but as well as in a local level. Lo primero que hicimos fue llevar a cabo una consulta global para definir nuestro concepto de soberanía alimentaria. So the first thing we did was to carry out a global consult to define our own concept of food sovereignty. Y fue de esta manera que en el año 2002 en Guatemala llevamos a cabo una consulta global y ahí definimos el concepto de los pueblos indígenas sobre soberanía alimentaria. And this is how in 2002 in Guatemala we carried out this survey, and that's how we came up with our own definition of food sovereignty. Para los pueblos indígenas, la soberanía alimentaria es el derecho de los pueblos de definir sus propias políticas y estrategias para la producción, distribución y consumo sustentable de alimentos, respetando sus propias culturas y sus propios sistemas de manejo
de recursos naturales y áreas rurales. La soberanía alimentaria, dijimos, se considera como una precondición de la seguridad alimentaria. So for the indigenous peoples, for the indigenous peoples, the right of these communities to define their own policies and strategies to production, distribution, and consumption in a way that is sustainable of food, representing or respecting their own cultural and their own systems of management of natural resources and rural areas. The sovereignty is considered as a precondition to food sovereignty. Desde entonces, junto con otros movimientos sociales, la soberanía alimentaria lo hemos convertido en el modelo alternativo de producción de alimentos frente al modelo industrial de producción de alimentos que se nos impuso en todos nuestros pueblos. Since then, along with other social movements, we have adopted food sovereignty as the model, alternative model for, I'm sorry, I missed that, Como una alternativa al modelo de producción de alternative- alimentos que es el modelo agroindustrial que se ha yes, impuesto. as en an los pueblos. alternative to the agro-industrial model of production. Sobre todo porque el modelo actual de producción de alimentos genera una gran cantidad de gases de efecto invernadero que representa una tercera parte del potencial del calentamiento global del planeta. And more so because this model of production, the agro-industrial production of food, creates or generates about a third of all the greenhouse gases. De efecto invernadero. Yeah, greenhouse. Actualmente el modelo de producción de alimentos tampoco ha logrado frenar el hambre en el mundo, y esto significa que ha ido en aumento en los últimos años el número de hambrientos. Según el último informe de la FAO que se presentó el día de ayer, este año, en este último informe, el número de hambrientos en el mundo asciende a 821 millones de personas en el mundo. So, and this model hasn't been able to actually decrease hunger around the world. And in fact, in the last report of the FAO, the number of people suffering of hunger around the world is reached about 821 million people. Después le dijimos a la FAO que, tomando en cuenta este elemento cultural, era necesario que la FAO trabajara sobre lo que nosotros llamamos indicadores culturales para elaboración de políticas públicas. So we told the FAO that it was necessary that in order to address this issue of food sovereignty, it was necessary that they take into consideration cultural indicators. La FAO nos dijo, bueno, ¿y por qué la necesidad de elaborar indicadores culturales? And then the FAO responded, what's the need to create these indicators? Les dijimos porque actualmente la FAO y el Comité de Seguridad Alimentaria Mundial y los gobiernos elaboran iniciativas de políticas públicas para la alimentación y la agricultura basado en tres factores principalmente. And we told them because currently the FAO, governments, and another World Food Organization develop public policies based on three main factors, which are Estos tres elementos se consideran los pilares para la elaboración de políticas and these three públicas. elements are considered the Y le foundation dijimos- for the creation of public policy. Pero le dijimos que estos pilares de elaboración de políticas públicas no toman en cuenta el papel trascendental y las relaciones culturales para los pueblos indígenas y otras comunidades locales. And we told them that these foundations actually do not take into consideration the role of the culture and the transcendental or the importance of the role of culture and indigenous communities. Por eso les dijimos, proponemos
el elemento cultural como un cuarto pilar para el desarrollo de políticas And públicas. so we proposed the culture element as a fourth foundation for the development of public policy. De esta manera, la cultura, como un pilar del desarrollo sostenible, fue refrendada por los pueblos indígenas durante la cumbre de Río +20 y en la 21ª Conferencia de las Partes de las Naciones Unidas sobre Cambio Climático. And so this way, culture was actually adopted as a fundamental for the sustainable development. Culture was adopted as a foundation for the sustainable development, and it was adopted by indigenous peoples during the Cumbre de Rio +20 and the 21st conference of the parts of the United Nations on climate change. Para esto también nosotros llevamos a cabo estudios y en mi región se llevó a cabo un estudio de caso. And so we carry out our own studies, and then in my region, we did a case study. Este estudio de caso estaba relacionado con el conocimiento ecológico tradicional. And this case study was related to the ecological knowledge, the traditional ecological knowledge, or environmental knowledge. Este estudio, elaborado por un hermano indígena nuestro, el doctor Alfredo Sainz, And this study was carried by a indigenous brother of ours, Dr. Alfredo Sainz, encontró que el conocimiento ecológico tradicional es muy importante para los pueblos indígenas y para la elaboración de políticas públicas. and so he found that environmental traditional knowledge was very important for indigenous people and for the development of public policy. Sin embargo, encontró que los pueblos indígenas estamos viviendo actualmente un desplazamiento cultural. And so he found, however, that currently indigenous peoples are living a cultural displacement. Este estudio del doctor Sainz señaló que el desarrollo del conocimiento ecológico tradicional es un proceso dinámico y responde a las condiciones naturales e históricas en las que se encuentra la sociedad, de tal manera que muchos de los conocimientos sobre el entorno y la apropiación de estos obedecen a las condiciones ya mencionadas. Esto nos lleva a pensar que si las condiciones naturales y sociales cambian, el conocimiento ecológico tradicional se verá afectado en cierta medida. Ese es el caso de las lenguas indígenas en muchos países. Let me see if I can read this. So Dr. Sainz's study uncovered that the environmental traditional knowledge that in many indigenous peoples, that it's suffering displacement in many indigenous communities. And this is referred to knowledge, practices, and beliefs. The development of the TEK, the traditional ecological knowledge, which is the traditional environmental knowledge, it's a process, a dynamic process in response to natural conditions and historic conditions in which this the society, which are present in this society, in such a way that many of this knowledge about the environment and the appropriation of this obey to the conditions mentioned before. This leads us to believe that if the natural conditions and natural and social conditions change, the traditional environmental knowledge will be affected in such way. This is the case of indigenous languages in many countries. Y decimos que en el caso de las lenguas específicamente se está sufriendo esto porque el estudio que trabajamos con la FAO encontró que la mayor biodiversidad en los territorios donde existe la mayor biodiversidad en el mundo, existe la mayor diversidad de lenguas. So this is actually true because it was found that by the FAO that in the places where there's increased biodiversity, that's the place where there's also more indigenous languages.
y donde existe la mayor diversidad de lenguas, existe el mayor conocimiento sobre la biodiversidad. And then where there is the largest knowledge of languages, there's also a increased knowledge or yeah, Por eso el like estudio, increased knowledge on biodiversity. por eso el estudio del doctor Sáenz dijo que el cambio cultural y el desplazamiento social son procesos definidos como la adquisición de gustos y valores urbanos. So La this is pérdida- why the study of Dr. Science said that the cultural change and social displacement are processes defined as the acquisition of customs and values, urban customs and values, La pérdida de las lenguas locales, the loss of local languages, el abandono de las prácticas de producción primarias the y living agrícolas, of behind the production practices, original production practices, y la correspondiente pérdida del conocimiento ecológico tradicional. and with it, the loss of the environmental traditional knowledge. Él señaló que el monolingüismo, He la pointed out ocupación that this- y el grado de escolaridad son componentes de mayor peso para definir este cambio cultural. So he pointed at the monolingualism, the occupation, and the school level are the components or the indicators that define this change. Con estos elementos nosotros hemos insistido en la FAO la necesidad de contar con estos elementos culturales para la elaboración de políticas públicas. So with this is that we have insisted before the FAO that these elements should be included as part of the creation of public policy. Y a través del trabajo que hemos hecho los pueblos indígenas junto con los movimientos sociales por la soberanía alimentaria, And through this work that indigenous people have done along with other social movements for food sovereignty, logramos la reforma del Comité de Seguridad Alimentaria Mundial en el año 2009, we accomplished the reform of the Committee for Food Security in the year 2009, in 2009, que abrió las puertas a la participación de la sociedad civil y los pueblos indígenas, that opened the doors for the participation of civil society and indigenous peoples, con lo cual trabajamos en pie de igualdad con los gobiernos so that we are in an equal footing with governments para desarrollar las políticas. to develop policy. De esta manera, In this way, en el año 2012 se aprobaron in 2012, were approved las directrices sobre la gobernanza responsable guidelines over the responsible governing de la tenencia de la tierra, la pesca y bosques. on land ownership, fishing, and forest. Y ahí logramos que haya un apartado especial para pueblos indígenas. And then we were able to accomplish that there was a special section for indigenous peoples. Termino leyendo dos párrafos de lo que dice And then I'll esas just directrices. finish reading these two paragraphs of what is in Los those actores guidelines. estatales y no estatales deberían reconocer que la tierra, la pesca y los bosques encierran un valor social, cultural, espiritual y económico para los pueblos indígenas. State and non-state actors must recognize that land, fishing, and forest have on themselves a social, cultural, spiritual, and economic value, also political and environmental value for the indigenous people and other communities with traditional systems of ownership. Y ese párrafo señala que para elaborar las políticas públicas, And los the- estados Then the following paragraph points out that to develop these policies, states deben tomar en consideración los valores sociales, culturales, espirituales, económicos y medioambientales de la tierra, la pesca y los bosques should take para into los pueblos consideration indígenas. the social, cultural, spiritual, economic, environmental values for the land, fishing, and forest. De esta manera es como hemos hecho nuestro trabajo, This is how we've done our work. desarrollando las actividades a nivel local con nuestras comunidades y haciendo la incidencia a nivel global en el plano internacional. Developing work locally with our communities and then Y hemos logrado bringing it up to the global estos level. instrumentos jurídicos, con lo cual ahora
queremos hacer que los gobiernos nacionales elaboren sus políticas conforme a estos estándares And internacionales. so we're being able to create some legal guidelines, and we're now trying to get some local governments and other governments to use these guidelines to develop their own policies. Muchas gracias. Thank you Muchas very gracias, much. Alberto, por la interpretación.